sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat lebih semangat referensi belajar ya. Udah follow kita dan juga Nang pe parsauran. Ala itu tuh mangopoyon molo tahatai mangopoi molo songoni basar diri tinujuna tu ruhu ni paradaton. Alai molo pertangyanganon terdapok tu roha iruhu ni huria parugamon. Alai sarupa parsauran manak pe sarupa nagabe parpunguan. Udut tu sima ina mga poyon nak kaning niro parpunguan manang pe parsauran tinujuna makamalatehon adong si hamalatehonon dina mga poi marlas ni roha. Suak songonido tong partangyangani. Adong si halasonon di parpunguani di bagasal las ni roha partangyangan. Tu dia do si halasononon, hudia do ahado na si halasononon. Maddo mauleate ibasa-basa nanilean ni namarhuaso di parpunguani. Atong tarunuk masih sada-sada tapatupama paddohani hunamangopoi alatur huruhu ni ada donak kaning tinujuna huruhu ni ada si habata hotai do tinujuna atong hata mangopoyon moppo mangopoi tinujunion husi bagading tua makamolatehos si bagading tua di dokmai mangopoi alai taringo pangulahon na buipian non tapahebang partangyangan ipe tongdo makamolatehon ito nga ni bagas do marpungu partangyangan tungpe manang bagas na diyon nanaing si tangyak konoton alay na sitong na parsaora parpunguan doi makamolatehon silas ni rohana iparpunguan ni tarsongoni ma paddapo patujulo si anibah bui penno tauhal tarsongon dia pangulahon na iruhu ni namangopoi suak songoni ma partangyangan ni sidok boti ma inang host pinatape matu host. Iya, terima kasih untuk Amang Royal Sinaga untuk kata pembuka. Oke Bapak tampu mulaning turu Bapak. Melatih tiki paroni Bapak yang pula satokin ate. Hera holana ha absen. Hati-hati di jalan Bapak dah. Oke. Berikutnya di sini kita berikan waktu kepada Amang Ulini Opui untuk memberikan kata pembuka. Ada orang so di pasar tu penguli tak sama aja Amang Basia situ orang sama. Oras. Oh, Habigian do. habigian Abang, habigian kian. Ayo. Oras. Oke. Lembaga do jabuni ahon hoson nungan de siamu do sabirang mi. Terus ini memang ngerarang pertumbuhan. Ayo do. Ikut dulu berkembang. Oke. Bos ramus tumorang. Saat dong makabeli. Ay nahudokon. Daw siya mo siya birangi nang mga do, nang bongo do, nang itimus-timusi do, nang may mangihuti-hutukang do. Ini nanek ko do. Sekarang orang tua tahu nanti. Oke lah. Sebelum kita berikan waktu kepada Amang Basiha juga untuk memberikan tanggapan, kita serahkan kembali ke Opung, ke Ulini Opui. Ya, silakan Opung. Jadi oras jalagawi isudia ka baba ka nuhoni itu host do akka baba na ito. Jadi mono dilapati kadang satokin mangopoi pas song ni hatani Bapak Royal Naking tujuan na mangopoi jabu do itu ka maksudna. Jadi mau lo pertanyaan ini mangido tangiang pas dan enang jadi alay simintas lalu mula pinikiran
go sudah dihitam sampai pertanian. Terus saya dong sian kamarga, sian pasang tahun. Ini berapa? Kan Ini itu. berapa? Jadi Sony mau lihat Sony maju sian. Oke, terima kasih untuk Ulini Opwi. Berikutnya kita serahkan kepada Amang Boru Desa Adat Teragi Hotang. Silakan Amang Boru. Horas Amang Boru, horas. Oh, saya gugulo ni Sonny. Habigian dong Amang Boru, habigian. Moliate mainang, moliate madiakan na tuwe-tuwe niwa. Amang Manalu, Tuaringo, amang Sinora. Tulak Royal, song Ulini Opwi. Si Obling do, amak si Tumorang. Di na mga rihiti na manguwel. Di ba ninang hoson, tujuan fungsi mangopoy garing manang ate pertanyaan di orang Batak. Ngatung ngadol nakaningat di ba nakanin tuwe-tuwe pulo mangopoy nama jenis na mangingani beges mayate. Alai adong guna manuru au mangingani adong mangopoy au mamestahon. Teragam yak kana mamasui jabu may mangingani. Jadi na mangopoy tentu sehali tu sada bagas. Alai di pertanyaan mungkin na mangihu mara tu na mangopoy. Alana di pertanyaan dakola di na mangopoy dihatani pertanyaan. Na mengucap syukur Boydo dia kaulau terlubu di alak Batak nenilau kami. Aung itu tu igijang ni na bangido tangiang. Pertanyaan adong domuse mau kalhuli dang gubur alai pertanyaan ulot sadari. Tunggu ulon di Batak bulu dihami. Dono ko amang setabi dihita na mabigi batul imaharo aulina marlibe de luat tita alai di nani beni nang hos mangopoy ibait pertanyaan tentu seheli na perjulu mara diusat tu pangulani huria mang nahuria mau na mangulahon baru berlangsung ma acara adat na mangopoy. Personal nama itu tu manang diulahom mamarhite gereja. Pertanyaan ini alai rumangna imana mangopoy bagas. Tentu sehali nian mulu hata hidup mangopoy na mangopoy ma alai di bay pertanyaan di si bui matutum lamuli alai bulu dia Batak atau kuberek terakhir di orang Batak inna koi mangopoy do na binoto alai bulu di hata pertanyaan di subui do bui pertanyaan di ulau do bulu boy dibuka ulau mu marhite ulau ni Tuhani tersongoni mara nabui binani nang mata potot judul nabi naimon bahurang lubi bai pada potu ba masih mapak kita tapi natape ma tuinang hos molia tinang. Ya, terima kasih untuk kata pembuka dari Amang Boru Desa Adat Teragi Hotang. Berikutnya kita serahkan kepada Amang Ara Amat Taraja. Silakan Amang untuk kata pembukanya. Moliate orang mga jaka host dot khususnya jaka tulang niba Amang Boru donga sahuta ale-ale deh. Suak songoni ma doh di sihal-sihal panotona deh.
Gak itu sih kita lawat Jadi oni bani naboru hoson gabe beranak pinak do pikiran ni ba. Alana songo dia do tutu. Apa pengertian tujuan dari fungsi mangopoi pertanyaan di orang Batak? Jela bahasa hudokong gabe liar beranak pinak pikiran. Molo ni ingot ahado ni opoan naon songon sede sopo tradisional ima songon rumah Batak naso adong pakuna ima jo masalah tu inganam majoda pedua humuse jabu si jamas saunari nasian papan beton dohot akapakku. Jadi molo ni bereng jono aeng sopo on tradisional rumah Batak dua macam muse. Ima rumah Batak bolon jadi sedenai si banyak porek idok na jolo. Rumah Batak si banyak porek. Ya lau mahita muse tu saunari masalah mangopoi dohot pertanyaan. Jala molo na taulahun waing gudang di jamas saunari apala gudang ima di jamas saunari pertama mai soni dok ni tulakku situ morang nakini amang basiha adong do mamasuki jabu mangihut tukang payhut tukang adong do manimus-nimusi alai molo na umum muse ta perpendek muse tutoru ima pertanyaan do mangopoi nonggudang diulah hojol manuang ima pertanyaan bahasa songoni pertama hurang pangatusion diadati jala hurang pengertian di mangopoi pertanyaan cukup hanya huria. Banyak ini yang melaksanakan ini. Orang Batak banyak melaksanakan ini. Walaupun bukan karismatik. Tetapi pertanyaan ini cukup mereka buat untuk memasuki jabu. Mangopoi. Termasuk bahasa bebas menai dokon. Gabi mangopoi. Alai molo pangatua sakku. Molo pertanyaan cukup mai huria doho aka tamu na diudang nama misalnya di sini. Alai bulu mangopoi ngagabi ada resmion. Boydon mangopoi jabor rupani ima di jabu boy di alaman. Jadi mangopoyon adat. Ima gabe anon imana jawi gabe si bagading tua. Songod dia do si bagading tua on. Ima nunga marcita-cita imana molo tua dolok anon sianima imana borhat. Imara pangatusia jolok kata pembuka sianau bolo akana hurangan nada terak makurusita. Apalagi sudah tulak situ orang pos doroha. Sokoni masih anau pinasaha ma tu naboruhos mau lihat. Ya, terima kasih untuk Amang Ara Amat Taraja. Ada orang sopa saha partikia tu amang basia situ orang ala jumalo makan yang amang dobel ringo ate. Satabi dia amang basia situ orang talema partikia tu amang dobel ringo. Silakan amang. Mau natin Bola amang basia pi kau perjalanan pula nih bapakku deh. Oke, asal madas ni romo kan nih dong. Siap. Ini udah. Oke lah. Karena Oke, siap. Terima kasih untuk Amang Dorino. Ya, tapa sama bertikia tuh Amang Basiha situ morang. Kursi PIB dong Amang inang, nang pola dia ramu nanda itu ya deh. Ya, silakan Amang Basiha situ morang.
Jadi tuh nama perjulu Pak. Mau lihat Anggi Doli. Anak ni Daina. Malah tuh bapak. Malah tuh bapak, bapakku. Lagi mau Dok. bapak. Saya bapak mau. Opo perhujung perjuhu dihirak-hirang tuas Neng mangulan na tulangin, neng mangulan jadi tulangin. sirang. Neng mangupa balik mo siya tulangin nun. Ono so ni dokter na mga raso, mirajo ano. Ano? Jangan udah ngerti, coba tuh tulangi. Ya itu laku nih. Okay, siya. Codok ko sa ilay hatawan. Toran na po namin huwag gidolion. Opo perhujung perjuhu dihirak-hirang tuas suhu nehu taduk tuar ringo parto din nasusah disirang hati anak ni Dainang. Iya. Jadi mau lihat ya mak. Jadi khobar huti topikon mangopoi pertanyaan. Alai maknana salah satu cara manangna edet manangna ruhut na memasuki jabu baru. Itu ngano manang nabegas manang nasi bagading tua. Jadi sebenarnya oput tanah perjului ngadong tatanan ini bahan bertingkat mertangga pajojori songop bele itu. Isi mak mulai songop dia arong tingkat-tingkatan. Ale tingkatan na paling tibo idok may mangopoi. Jadi dia matingkatan ni imanak ngani idokon paihuti tukang. Tukangi perhitin na mamasuki jewi. Nanay paborhat tukang na sida las tukangi ma dalan na nalaw mabongoti jewi. Adong namangihuk mo se pahukus tataringin na. Lapatan na. Sarupa may pahukus tataring manangido may manimus-nimusi. Jadi lapatan na di si imatingkatan na mangihut. Dukoni idokon mamasuki jabu manangido may siukuran belum marhadumuat tuhuriya manang na pertanyaan siukuran pemberkatan pertanyaan na paling tibo siya ni sudi ido may mangopoy jadi tingkatan ni uleo petong dosongon ni nakrik ko dokon pay hutihut tukang disi tukang ma naniabangan jala hutukang inom ma hasahatan ni nanang si pasahaton ise ma naboy si udangod di tang pala udangod do pwede si hula-hula do tulang jadi iba di si boy do pay iba bolo do hahang gini ba boy may alain perhatian tujuan utama di si tukang do nagabisya banget laos ima perhatian ni mainga di jabui dungi mo sa ido ma nakko masautik na pahukus tatar manang namanip ni musik jadi di si ngajowo be iba na marhamaraki doho iboto ni ba doho hobbar jabu ni ba suang songo ni ma doho hula-hula ni ba sebatar hula-hula jadi buludung ngaisi doho tukang lau siat carai don dom se perhitian doho mangidu mangeleki bahu tukang opat de tukang ala yang jelas mulai sinon doho hula-hula ni ba dang lakan ni tukang hula-hula ni ba jadi hula-hula medisi na lau gabi hasahatan ni perhitian ni tangiang alay marsaday mahutukang jadi isido rupani do hata tingkatan ya kapas hata si gabi-gabi pe san hula-hula ma perjul mangibuk ma doho tukang
suasoni na marhamarangi do aka tungasa hutan. Jadi ima tingkatan ng gudang diula jolma. Mulo saha mamuse tu nakkeningani si ukuran manang idok may pemberkatan ulaw ni huria pertanyaan may dibonani hasuhuton. Pemberkatan siya kuria pertanyaan siya bonani hasuhuton. Lima. Om manunggodang diulajol. Mula dok 100 jabu na boy 100 sali. Benon na patupon na. Boy. Mula dok 100 jabu na. Jadi di sino nang godang diulajol ma. Ima ulaw nakngani. Ala no tibbo hudok kon mabongoti. Mangopoy hudok ko na notibo. Iya. Basa Ya, notibo siya sudi ulaw ni mangopoy. Monozol man na mangulo sa heldo mangopoy ba kasi bagad ding tuya na. Takya boy dua heli. Iya. Zol man na modding sa heli no mapo hujaw-hujaw na sa pinukan ni tangan na. Tayo ngo tidak kata kuncinak nga ni. Jadi kadang-kadang kazol masinungan mahato pumadok ka mga poy jabun na. Mga poy jabun sanari. Arong itu hormo si marsogo jabun na. Mga poy jabun na. Mahato pumadok ka na mga poy i. Hape, dung tulu taon na arga ni jabu ijual mo siya. Jadi ipolana. Molo jabu na diyo poy. Si tokka doi nagabi hubarganisan molo dang alani. Alogo na so hapudian. Udan na so hasaungan. Masawangan. Jala, sehali do jolma patupahoni imasa ninguluna, sehali do jolma di patupa akka pinoparnay ima hujabu na sa pinukan ni tangan. Isino kata kuncinay. Jadi, iya hata na marguar pertanyaan siya bonani hasuhuton. Na martangiangon meragam, arong no martangia kudul, arong martangiang jongjong. Martangiang kudul mga lopitangan. Mulu martangiang jongjong manortor. Manortor at dong. Taide doi, dangido na manortori. Imanaking makuling may disi ogong sa bangunan. Jadi, mulu disi mulai dokok kata mangopoy ngikut di situ lang. Jadi asal tak pahami Jo, itu na mangopoy. Hai teman-teman relator Watak Unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Relator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.